umunsi mwiza. Iyi mwumva ni radiyo Ijwi ry'Amerika. radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi short wave kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104.3 y'Ijwi ry'Amerika. Abadushakira kuri internet ni kuri wa3.radio.com. Mwiriwe neza nshuti muduteze amatwi, Eugene Mukankusi ngiye kubasuhuza kandi bayi kaze mu makuru yacu. Igoma muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kuri wa gatatu hiriwe imyigaragambyo y'abanyekongo yo kwamagana u Rwanda barushinja gufasha umutwe wa mama 23 urwanya ubutegetsi muri Kongo. Umutekano hano kuri Goma ntabwo wari wifashe neza kubera imyigaragambyo yatangiye na societe civile kuko twatuzi kuko ari imyigaragambyo ya pacifique y'amahoro ariko byabaye baje kuhiga umuntu wese uvuga Ikinyarwanda. Ubu ni Eric Sematungo ukuriye mituwarite y'abanyamurenge batuye mu mujyi wa Goma muri Kivu ya ruguru. Indege ya mbere yagombaga kujyana mu Rwanda habimukira bajya gushakira ubuhungiro mu Bwongereza yasubitswe. Ubufaransa bwatangaje ko abasirikari babwo bafashe umwe mu bayobozi bakuru b'umutwe w'intagondwa za leta ya Kisilamu muri Mali. Ayo makuru amwe n'ayandi twabateguriye ni mukanya ntimugikure. Duhere ku makuru havugwa hirya no hino ku isi. Ethiopia imaze gushyiraho komisiyo igamije gutegura ibiganiro by'amahoro hagati ya leta n'ubutegetsi bw'intara ya Tigray. Mugenzi wacu Diane Nahazwe niwe waduteguriye inkuru. Umushikiranganji wa mbere wa Ethiopia Abiy Ahmed yabwiye abagize inama nshingamateka y'ico gihugu ko uwo murwi uzotwarwa n'icegera ciwe Demek Mekonnen. Uyo murwi wahawe iminsi iri hagati ya 10 na 15 yo kwiga no gushikiriza ibizoja ku rutonde rw'ibizoganirwako. Amajambo yiwe yagize ati: turakeneye gusubira kuronka intsinzi twaronse muri kahise biciye mu biganiro vy'amahoro. Intambara irazingamitse iterambere ry'igihugu cacu. Urusasu rwose rurashwe ni nk'idolari tuba dutakaje. Naho ibiganiro vy'amahoro bibonwa nk'imwe mu nzira ishobora kurangiza intambara imaze amezi 18 muri Ethiopia, ishamwe mpuzamakungu International Crisis Group yabwiye Ijwi ry'Amerika ko kugira ivyo biganiro bigira ico bivamwo bibwirizwa gutumirwamwo izindi mpande zidashamiranye. Ababitumiwemo kugera ino saha ntibaramenyekana. Intambara yo muri Tigray yatanguye mu kwezi kwa 11 ko mu 2020. Ishamwe mpuzamakungu ONU rikavuga ko imaze kwangaza abarenga miliyoni 2 ihitana amajana n'amajana. Ubufaransa bwatangaje ko abasirikare babwo bafashe umwe mu bayobozi bakuru umutwe w'intagondwa za leta ya Kisilamu muri Mali. Ibindi kuri iyi nkuru tubaza mugenzi wacu Frederic Nkundikije. Umushikiranganji ujejwe kwivuna abansi buvuga ko Umeya Ould Al-Bakali yacakiwe n'ingabo z'Ubufaransa mu ijoro ryo kugerekezo rya 11 ry'ukwezi kwa gatandatu buca ari kurya 12 ry'ukwezi hafi y'urubibe Mali gisangiye na Niger. Imigenderanire yabandanije gutosekara hagati y'Ubufaransa hamwe n'akagwi k'abasirikare bari ku butegetsi muri Mali yaratumye Ubufaransa buvana abasirikare babwo muri ico gihugu. Abasirikare bari barungitswe muri Mali mu 2013 mu ntumbero yo gutuza umurwi w'abarwanyi bakorana n'umurwi w'iterabwoba Al-Qaeda hamwe n'umurwi wa Kiislamu. Umutekano muri Mali watanguye gutosekara mu mwaka wa 2012 igihe abarwanyi b'abajihadiste bafata uraruko bw'ico gihugu. Ubufaransa bwahavuye bubatuza yamara mu 2015 yo murwi wari yunganije uca utangura ibitero bitabanako mu gihugu hagati. Kuva ico gihe uyu murwi uramaze gutandukira igihugu ca Niger na Burkina Faso. Urubuga rwa Facebook rurashinjwa kunanirwa guhagarika incengezamatwara y'intagondwa rishyirwa ku rubuga rwayo. Mugenzi wacu Frederic Nkundikije nanone akomeza inkuru.
Itohozwa rishasha ryerekana ko Facebook itashoboye kubona imbere y'igihe inzandiko zashikirijwe n'umurwi wa Kisilamu hamwe n'umurwi Al-Shabaab zavuga kuri Afrika y'umuseruko. Muri iki gihe uyu mugabane wa Afrika uhanzwe n'ibitero by'inkozi z'ikibi kandi n'igihugu ca Kenya citeguriye amatora azohiganwamwo abanyapolitike bashaka kunganya amajwi atohozwa. Iryo tohozwa yakozwe yasanze Facebook yarakiriye inzandiko zigaragaza ko zishigikiye imirwi intagondwa ya leta ya Kisilamu na Al-Shabaab muri Somalia, mu gihe izindi zandiko zashikirijwe kuri urwo rubuga mu ndimi z'igiswahili, igisomaliya hamwe n'icarabu zashigikira ubwicanyi. Abakoze iryo tohozwa bavuga kandi ko batewe amakenga n'ukuntu muri izo zandiko harimo izirega abategetsi b'igihugu ca Kenya hamwe n'abanyapolitike ko ari abansi b'abayisilamu. Ayo yaramwe makuru havugwa hirya no hino ku isi. Barakoze bagenzi bacu Frederic Nkundikije na Diane Nahazwe bayatugejejeho. Tubibutse ko ari kuri radio yanyu Ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwakurikira kandi ibiganiro byacu ku rubuga rwa internet. Bibutse ni kuri wa3.radio-yacu.voa.com. Radio Ijwi rya Amerika i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Noneho twerekeze mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Nyuma y'icyemezo cy'urukiko rw'Uburayi rw'uburenganzira bwa muntu gihagarika iyoherezwa mu Rwanda ry'abimukira binyuranye ku buryo nyine ku butaka bw'Ubwongereza, indege yagombaga kujyana abambere ntiyahagurutse. Icyo gihugu kikaba kivuga ko kigikomeye ku cyemezo cyacyo. Impaka kuri icyo kibazo cy'abimukira bazoherezwa mu Rwanda zakomereje mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza. Kuri telefoni turi kumwe na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana uri i Londres mu Bwongereza. Venuste, uratwumva? Ndakumva neza Eugenie. Wiriwe. Wiriweho neza, gira amahoro. Yego nawe. Ibutsa icyatumye iyo ndege itagahaguruka. Umva, icyemezo cyo kubuza indege yari yiteguye kujya mu Rwanda ijyana abimukira n'abasaba buhungiro cyatunguye benshi. Imyiteguro yasaga n'iyarangiye, abagomba kugenda bagejejwe ku kibuga cy'indege cya gisirikare cya Boscombe Down hafi y'umujyi wa Salisbury, ni mu birometero hafi 120 uvuye hano i Londres mu murwa mukuru. Nakubwira ko isa moya n'igice nibwo icyemezo cy'urukiko rw'Uburayi rw'uburenganzira bwa muntu cyari kigeze hano mu Bwongereza. Abari rero biteguye kugenda uko ari barindwi bavanwa mu ndege isa 4:15, hasigaye gusa 15 kugira ngo indege ihaguruke. Byatewe n'uko umwe muri bo wari wabwiwe n'umucamanza wa hano mu Bwongereza ko naramuka ashoboye kugira mu Rwanda agasaba kugaruka ubusabe bwe bukakirwa uko azemerwa kugaruka. Ariko urukiko rw'Uburayi rwicaye mu mujyi wa Strasbourg mu Faransa rwasanze rutabyizera, rusaba yuko rero nguwo nawe udashaka kujya mu Rwanda avanwa mu ndege, bose biba ngombwa yuko batagenda. None abategetsi barabivugaho iki? Ni icyemezo nakubwira ko cyabatunguye, ni gahunda bari bateguye neza, nubwo bwose habayemo ibirego byinshi mu manza, ariko bari bavuze ko niyo yaba umwe indege izagenda. Uhereye kuri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Priti Patel wahise avuga ko bimutunguye kandi ko bimubabaje, ndetse yahise avuga ko hagiye gutegurwa urundi rugendo. Nakubwira ko kandi minisitiri w'intebe Boris Johnson yavuze ko amasezerano bagiranye n'u Rwanda ari amasezerano akurikije amategeko, ariko igikomeye ni uko yavuze ko amategeko akwiye guhinduka. Abantu rero hano bakomeje kwibaza niba Ubwongereza buzava mu bihugu bigize urukiko rw'Uburayi rw'uburenganzira bwa muntu. Abategetsi benshi barimo ndetse n'abari mu ishyaka riri ku butegetsi ry'abakonservateri baravuga ko batava muri urwo rukiko, bagizemo uruhare rukomeye mu gushinga ingingo za mbere nakubwira ko zanditswe n'abanyamategeko b'Abongereza nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Barifuza ko amategeko yahinduka, Ubwongereza bukabasha gushyira mu bikorwa imigambi bwateguye
Principate Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yavuze ko ubwongereza butazemera kuvutswa uburenganzira bwo gucunga imipaka yabwo. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje kuvuga ko iyi gahunda idahwitse kwibuza ubumuntu, ariko leta ikavuga ko umugambi wayo ugamije kuburizamo ibikorwa by'abantu bambutsa abantu babakuramo indoni. none se Venuste, mwe muri aho ngaho kuba hari abadashaka kujya mu Rwanda byaba bibuza abo binjira baza mu Bwongereza kubuhaza? Umunyarwanda abivuze neza yavuga ko kubuza abashaka kuza mu Bwongereza bakoresheje amato mato bavuye mu Bufaransa banyuze mu cyambi cy'ahitwa Douvres, nakubwira ko yavuga ko ari kimwe no kugosorera mu rucaca. Amakuru dufite ni uko uyu munsi hinjiye abagera ku 150. Kuri uyu wa gatatu ejo hinjiye abagera kuri 270. Abo bose rero amakuru y'uko bashobora koherezwa mu Rwanda baba bayazi. Bamwe muri bo birumvikana baba baje basanga imiryango yabo, abandi bizera ko mu Bwongereza bashobora kuzarenganurwa mu mategeko. Nakubwira ko Eugenie, kuva mu kwezi kwa kane kugeza magingo aya abagera ku 3,000 bamaze kwinjira muri ubwo buryo butemewe n'amategeko. Reka tubitege amaso rero. Urakoze cyane Venuste Nshimiyimana. Nanjye ndagushimiye. Mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Tunyarukire noneho mu Rwanda. U Rwanda ruvuga ko rutaciwe intege n'icyo cyemezo cy'urukiko rw'Uburayi. Ni inkuru twateguriwe n'umunyamakuru wacu w'ijwi ry'Amerika uri Kigali, Asumta Kaboyi. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolanda Makoro abinyujije mu itangazo yasohoye yatangaje ko u Rwanda rwiteguye kuzakira abo bimukira igihe cyose bazahagerera. Yagize ati ntabwo twaciwe intege n'ibi byemezo. U Rwanda rushyigikiye byuzuye ko ubu bufatanye bushyirwa mu bikorwa. Uburyo abantu barimo gukora ingendo zishyira ubuzima bwabo mu kaga ntabwo byakomeza kuko birimo gutera benshi ibyago bitavugwa. Madamu Makoro yunzemo ati u Rwanda rwiteguye kwakira abimukira ubwo bazaba bahageze bakazahabwa umutekano n'amahirwe mu Rwanda. Iki cyemezo cyashimishije bamwe mu batavuga rumwe na leta y'u Rwanda bakomeje kugaragaza ko kohereza ababimukira mu Rwanda binyuranije n'amategeko. Madamu Ingabire Victoire n'umuyobozi w'ishyaka Dalph Umurinzi ritaremerwa n'amategeko y'u Rwanda. Byiza ko abantu bakora ibintu binyuze mu mategeko no mu mucyo. Urukiko rw'Uburayi rwavuze ruti habanze higwe urubanza mu mizi hanyuma babone kureba niba koko iyo gahunda igomba gukomeza. Kugeza n'ubu rwose ntabwo nifuza ko ziriya mpunzi ziza kubera impamvu z'uko tukiri igihugu kikiyubaka mu iterambere, tukiri igihugu kikiyubaka mu bijyanye no kubaza uburenganzira bwa muntu na demokarasi. Ziriya mpunzi inyinshi nizavuye mu bihugu bavutswe ubwo burenganzira, n'ubundi kubazana mu gihugu kikiyubaka nabwo mu kubaka ubwo burenganzira ntaho baba bavuye nko guhungira ubwayi mu kigunda. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije Mukurarindare watangaza ko badatewe impungenge n'impaka zikomeje kuba kuri iki kibazo. Nta mpungenge bikwiye gutera kuba hari amasezerano umuntu wese yaba ku giti cye yaba mu ishyaka runaka yaba umuryango runaka akagira icyo avugaho akayanenga yewe agashaka nuko atanashyirwa mu bikorwa, ndetse nk'uko mwabibonye muri iki cyumweru bakanayerega mu rukiko. Ibyo ngibyo ntabwo bikwiye gutera impungenge kuko kuba u Rwanda n'Ubwongereza baragiranye amasezerano ntabwo bavuze yuko nta mpaka zigomba kuyabaho. Gusa icyo tugomba gukurikiza ni uko impaka zirangiye ibyemezo bigafatwa, ahasigaye bareke bijye mu bikorwa. Ku mugoroba w'ejo kuwa kabiri abayobozi banyuranye barimo uvugira guverinoma, umunyamabanga wo muri Minisiteri y'Impunzi ndetse n'ushinzwe amategeko muri Minisiteri y'Ubutabera bari bahaye ikiganiro abanyamakuru basobanura uko biteguye kwakira izi mpunzi. Kugeza ubu kubera aho bazaba imyiteguro yari ikomeje cyane cyane ku mazu n'amahoteli yari yatoranijwe kuzakira ababimukira. Gusa bene yo bari biteze kuzakura inyungu y'amafaranga mu gucumbikira ababimukira, baracyafite icyizere ko amaherezo bazashyira bakagezwa mu Rwanda. Asumta Kaboyi, ijwi ry'Amerika i Kigali. Asumta ndagushimiye kuri iyi nkuru. Igoma muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri wa gatatu hiriwe imyigaragambyo y'abanyekongo yo kwamagana u Rwanda barushinja gufasha umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi muri Kongo.
nubwo yari yiswe imyigaragambyo y'amahoro abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda batuye i Goma bavuga ko habayeho kwibasira ibikorwa by'abanyarwanda n'abandi bakoresha ikinyarwanda. Eric Sematungo hagarariye mituwarite y'abanyamurenge mu mujyi wa Goma amaze kuvugana na mugenzi wacu Edi Rwema amubwira uko byari byifashe. Umutekano hano kuri Goma ntabwo wari wifashe neza kubera habaye imyigaragambyo yatangiwe na sosiyete sivile ndetse ishyigikirwa na Medgravire barabyandika kuko twari tuzi kuko ari imyigaragambyo ya Pacifique y'amahoro ariko uko byaje kugenda siko byabaye baje kuhiga umuntu wese uvuga ikinyarwanda baramwambutsa hakurya kubw'amahirwe kuko twaratanze kuba birinze basigara mu mazu nta kibazo cyabaye kubanza twize kuko hari amakanisa atatu bagiye gukundura ariko tugerageza guhamagara polisi iraintervena kugeza uno mwanya niko byari bikimeze. Hanyuma se kugeza ubu tuvugana umwuka wifashe ute aho mu mujyi wa Goma? Umwuka ntabwo ari mwiza cyane mu baturage kuko abaturage bafite urwango bangana ariko kuko manifestation yarangiye abantu basubira mu mazu yabo byari bikimeze neza ntituzi kuko ejo byenda bizakomeza. Amashusho twabonye ku mbuga nkoranyambaga nuko habayeho imyigaragambyo ikaze hafi y'umupaka uhuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Mwaba mwamenye uko byagenze hafi y'uwo mupaka? Yego kuko mwabibonye ku mashusho natwe twari mu mazu ariko nyine hari abantu begereye nta kibazo cyabaye ku baturage bashaka kwigaragambya kugira ngo yamagana nyine abanyarwanda baza ku mipaka. Ku bijyanye n'umutekano wanyu nk'uko wari uvuze habayeho kwibasira bimwe mu bikorwa by'abantu bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Mbere y'imyigaragambyo hari ibibazo mwari musanganywe n'abo baturage bagenzi banyu mubana buri munsi? Nta bibazo kandi usanganywe kuko twari dutuye dufite amahoro ariko nyine kubera uyu mwuka mubi w'intambara wari yabatera u Rwanda ariko rushikira n'izenturuwa bigatuma umuntu wese uvuga ikinyarwanda cyangwa ururimi rusa n'urw'ikinyarwanda bamuhohotera. Hari impungenge z'uko nyuma y'uko umutwe wa M23 ufashe umujyi wa Bunagana ushobora kuzerekeza mu mujyi wa Goma. Izo mpungenge zirahari mu baturage? Ibyo barimo nicyo cy'imyigaragambyo yabaye kugira ngo bashyigikire abaturage bagaragaza kuko bashyigikiye leta n'ingabo bamagana leta y'u Rwanda bereka amahanga kuko leta ifite agresifike y'imizenduruwa impungenge zizabura z'intambara kuko tutari abasirikare tutazi ibikorerwaho nicyo gituma zenda twe tuba dufite impungenge y'uko iyo abaturage bagenzi bacu batangira kudimbuka kandi tudashyigikiye iyo mitwe y'imizenduruwa. Bwana Eric Sematungo ukuriye mituwarite y'abanyamurenge aho i Goma, ubutumwa uha abantu bo muri kominote yanyu muri iyi minsi havugwa icyuka kibi muri ako gace mutuyemo ni butumwa nyabaki? Ubutumwa ni abantu uko bagerageza kwirinda kandi bakabana n'abandi amahoro bose kuko turi abakongomani twese ntabwo turi abanyarwanda naho dufite morphology isa n'iy'abanyarwanda turi abatutsi ariko nabahumuriza ibibazo biza bishyira n'ubundi bizatangiye kera ntabwo bitanga ibu nyine amayesitari yose y'intambara kera ariko twabaha pole kandi twihanganisha n'abagize ibyago nyine basenyerwa n'amakanisa mu buryo bw'ubundi. Eric Sematungo umuyobozi wa mituwarite y'abanyamurenge mu mujyi wa Goma, ndagushimiye ku bw'akanya uhaye ijwi ry'Amerika. Nawe turagushimiye bwana munyamakuru. Edi Rwema nawe ndagushimiye kuri iyi nkuru. Ni umwanya noneho w'ikiganiro bungabunga ubuzima. Ndabaramukije Eugenia Mukankusi mbashimiye ko muri kumwe natwe muri bungabunga ubuzima. Impyiko ni inyama ifite uruhare runini mu gutuma umuntu agira ubuzima bwiza. Umurimo wayo ni ukuyungurura amaraso umwanda ugasohoka ari inkari. Umuntu agira impyiko ebyiri. Cyakora inzobere zivuga ko umuntu ashobora kubaho ubuzima bwiza afite impyiko imwe. Abantu bashobora gutakaza impyiko zombi bitewe n'uburwayi bwazo buhoraho. Ibyo biba iyo impyiko zangiritse kandi zidashobora kuyungurura neza amaraso. OMS ivuga ko hagati y'ibice 8 n'10% by'abantu bakuru ku isi bafite impyiko yangiritse kandi buri munsi miliyoni z'abantu bapfa imburagihe biturutse ku burwayi babana nabwo bw'impyiko cyangwa impyiko zinanirwa gukora.
nta bimenyetso mpuruza umurwayi w'impyiko agira. Impyiko yananiwe gukora igaragaza ibimenyetso birimo kugira isesemi, kuruka, kubyimba ibirenge n'imirundi ndetse no guhumeka bigoranye igihe ibihaha byamaze kwirundiramo amazi. Duhere muri Nigeria, aho abayobozi bashinzwe ubuzima muri leta ya Borno mu majyaruguru y'uburasirazuba bahagurukiye indwara y'impyiko mu baturage. Hano mu cyumba cy'abarwayi impyiko mu bitaro bikuru bya leta mu mujyi wa Maiduguri, umubare w'abakenera imashini ya dialyse yifasha impyiko kuyungurura amaraso uriyongera buri cyumweru. Abafite uburwayi bukomeye baza kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru gukoresha serivisi za dialyse leta itangira ubuntu kubera ko ubusanzwe ihenze cyane. Alhamdulillah, ina zuwa wankin koda nan dialysis kenan. Ndashima ko nza gukoresha dialyse, numva merewe neza ukonje. Ni indwara ibabaza, ishobora no kugira ingaruka ku bwonko, cyane cyane iyo umuntu arwariyemo na malariya. Mbere nabanje kwanga inama ya muganga yo kuza kuri dialyse, ariko aho mbyemereye ububabare bwaragabanutse cyane, kandi hano ubuvuzi ni ubuntu kuko iyi si indwara y'umukene. Ariko se niki kirimo gutera ubwiyongere bw'indwara y'impyiko muri leta ya Borno? Impuguke mu buvuzi zabanje kuvuga ko ibi byaba biterwa n'imibereho igoranye cyane mu nkambi z'impunzi, aho abarwayi ba diyabete n'ab'umuvuduko w'amaraso batabonaga ubuvuzi bukwiriye. Ubu impuguke zirakeka ko hari n'izindi mpamvu. Abahanga mu bya siyansi n'abategetsi b'urwego rw'ubuvuzi barimo gukora iperereza ku mazi n'ibiribwa abantu barya ngo barebe niba iki kibazo kitaba gifitanye isano nabyo. Borno shi wannan ciwon koda ya da mutane su kamar ya fi masoran. Ubwiyongere bw'indwara y'impyiko muri leta ya Borno buri hejuru cyane kurenza izindi leta zose muri Nigeria. Ubushakashatsi butandukanye bugaragaza ko muri leta hafi ya zose ikigero cy'iyi ndwara kiri hagati y'10 na 12%, ariko muri Borno ho kiri kuri 14%, bigaragaza ko iyi ndwara ihagaragara cyane gusumbya izindi leta zose zo muri Nigeria. Icyo turimo kubona kiyongera ku muvuduko w'amaraso na diabete nuko hari izindi mpamvu turimo kugenzura. Guverinoma yo ku rwego rw'intara ivuga ko izongera ingufu mu gufasha abarwayi b'impyiko no mu kugeza amazi meza yo kunywa ku baturage. Banda kuma kudaden da ya bayar a yi bincike. Ikiyongera ku mafaranga agenerwa ubushakashatsi ku ndwara y'impyiko, guverinoma y'intara ya Borno irimo gushira ingufu mu gushikiriza amazi meza yo kunywa ku banyagihugu, kuko bisa nkaho ubwiyongere bw'indwara y'impyiko kimwe n'izindi ndwara bwaba buterwa n'amazi abantu bakoresha. Mu bihe byashize indwara y'impyiko muri leta ya Borno yarwaraga hanini abakuze, ariko ubu abana benshi bari mu bazaha gukoresha dialyse kubera indwara y'impyiko. Muganga Remigius Rukangira ni inzobere mu ndwara z'uruhago rw'inkari ku bitaro Benjamin Mkapa i Dodoma muri Tanzania. Aratubwira bimwe mu bijyanye n'uburwayi bw'impyiko n'uburyo twazitaho. The kidney is so important and is one of the vital organs in the body, because once you lose the function of it, you are gone. Impyiko ni rumwe mu ngingo z'ingenzi z'umubiri, kuko igihe zihagaze gukora urapfa. Zitangira kwirema ukiri muri nyababyeyi, rero hashobora kuvuka ikibazo muri uko kwirema k'utunyangingo tw'impyiko. Ni nayo mpamvu bamwe mu bana bato rwose bari munsi y'imyaka 3 bagira kanseri cyangwa bakavukana impyiko imwe, cyangwa yewe bagapfira muri nyababyeyi bazize kudakora kw'impyiko. Ushobora kandi kuziterwa no gukoresha imiti irengeje urugero. Gufata ikigero kitari cyo cy'imiti itandukanye bitera uburwayi bw'impyiko. Guterwa urugero ruri hejuru rw'imiti yifitemo ubumara bigira ingaruka ku mpyiko, ariko niyo usanga nk'ubundi burwayi, urugero niba urwaye umutima, bishobora kukuviramo ibibazo by'impyiko cyo kimwe na diabete. Muri Afurika, izindi ndwara zo mu duce dushyuha nk'igituntu, dengue na malaria nazo zitera uguhagarara kw'impyiko. Hari inzego nke z'indwara y'impyiko, kandi iyo uri ku rwego rwa mbere akenshi nta bimenyetso ubugaragaza. Iyo imaze kugera ku rwego rwo hejuru nibwo itangira guteza ibibazo. Ushobora kugira iseseme, ukaruka, ndetse rimwe na rimwe amaguru akabyimba.
bishobora kandi kugera kure ukagera ubwo wibagirwa ukabura ibitotsi kubera ko ubumara bwakabaye bwarasohowe mu mubiri ntibikunde bugeraho bukangiza uturemangingo two mu bwonko. Iyo uri kuri uru rwego rwo hejuru niho tuvuga ko ukeneye gushyirwa kuri diyalize igakuramo ubwo bumara bwose buri mu mubiri hanyuma ugaterwamo indi mpyiko. Turabona ko umubare ugenda wiyongera ariko turimo turapima kuko dufite uburyo bwiza bwo gupima impyiko hano muri Tanzania, rero turabona benshi. Nahisemo kurinda impyiko zanjye ntarindiriye kuzabagwa nsimburizwa impyiko, ngomba rero kwiga uburyo bwo gucunganwa n'utubumbe tuza mu mpyiko no kutuvanamo. Turanashishikariza abarwayi kurya neza no kunywa amazi menshi n'ibindi. Abantu bibagirwa kwisuzumisha indwara nk'impyiko, ariko mu gihe dusanze ari ikibazo turabasuzuma hanyuma tukabaha amahirwe yo kugira ubuzima bwiza. Impuguke zivuga ko kudasinzira bihagije cyangwa se kubura ibitotsi bishobora gukururira ibibazo nk'ibyo kutabasha gutekereza neza, byongera uburakari bwa hato na hato, ibicezicezi mu maso, inziga z'umukara ku maso, bikanagabanya ubushobozi bw'ubwonko. None rero hakeneye ibitotsi bingana iki? Ikigo cy'ubuvuzi gifite icyicaro inaha muri Amerika, Mayo Clinic, gisanga hari ibintu umuntu agomba kwitaho, harimo umwimerere w'ibitotsi, ikijyanye no kubura ibitotsi, imyaka no gutwita. Ibyo bishingirwaho mu kumenya amasaha yo gusinzira umuntu akeneye. Abantu bakuru bakeneye amasaha 7 kuzamura, mu gihe impinja z'amezi 4 kugeza kuri 12 zikeneye amasaha 12 kugeza kuri 16 mu masaha 28. Ikindi kandi ingimbi n'abangavu bashobora gukenera amasaha 8 kugeza kuri 10. Gusinzira amasaha byibura 9 niyo nama ku bantu bafite imyaka yo hagati 3 na 12 y'amavuko. Hagati aho ubushakashatsi buheruka gutangazwa n'ikinyamakuru cya siyanse mu bijyanye no gukura Nature Aging gasanze gusinzira amasaha agera kuri 7 ari ikintu gishobora gufasha abantu bafite imyaka yo hagati mu buzima n'abakuze. Inyigo yakozwe n'abahanga muri siyanse bo mu Bushinwa no mu Bwongereza yahurije ku kintu cy'uko kudasinzira bihagije no gusinzira birengeje urugero bituma umuntu atabasha gukurikira neza, kwibuka, gufata mu mutwe ibintu bishya, gushaka ibisubizo no gufata imyanzuro. Ku bijyanye n'icyorezo, abantu barenga miliyoni 6 ku isi hose bamaze guhitanwa na COVID-19, barimo barenga miliyoni 1 muri Amerika. Abashakashatsi barasubiza amaso inyuma ku myaka 2 ishize bakareba umuntu wapfuye, aho yaguye n'icyamwishe. Umuryango wa Guzman wagizweho ingaruka n'icyorezo cya COVID-19 hakiri kare. Ukwezi kwa 9 2020 kwabazanye agahinda gakomeye. My name is Catherine Guzman. This is my sister Jennifer Guzman. Nitwa Catherine Guzman. Uyu ni umuvandimwe wanjye Jennifer Guzman. Twapfushije mama n'umugabo we bazize COVID-19, ariko twungutse utumarayika 2 mama yareraga. Natwe rero turifuza gukomeza kuturerera hamwe nk'itsinda. We want to continue to raise them together as a team. Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kurenza miliyoni y'imfu zitewe na COVID-19. Abashakashatsi bo mu rwego rw'ubuvuzi muri Amerika barasubiza amaso inyuma mu myaka 2 ishize, basesengura imibare y'abapfuye, aho bapfiriye n'icyabishe. Bavuga ko banyamukiye bagizweho ingaruka n'icyorezo, cyane cyane harimo urubyiruko rwakoraga imirimo yarusabaga kujya ahahurira abantu benshi mbere y'uko abaturage benshi bakingirwa. Bafashije igihugu cyacu gukomeza kubaho neza, badufasha gukomeza kubona amafunguro, hanyuma babyishyurira ikiguzi kiremereye. Mu minsi ya mbere ya COVID-19 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abapfaga cyane nabo mu bice by'imijyi, hanyuma virusi iza gukwira no mu bice byinshi by'icyaro. Ibi kongeraho n'amakuru atari yo ku nkingo byatindije benshi kwikingiza, ariko impuguke mu buvuzi zishimangira ko ubwo bwoba bw'inkingo nta shingiro bwari bufite. Twakoze ubu bushakashatsi vuba bishoboka, dukora urukingo mu gihe kigufi cyane, ariko rwari rwubakiye ku myaka 20 nibura isabwa mu ishoramari mu bya siyanse n'inyigo. Abandi bahanga bo bavuga ko inzego z'ubuzima hirya no hino mu gihugu zitari ziteguye bihagije. Nta shiti ko turimo gusarura umusaruro w'imyaka myinshi twamaze tudashobora bihagije mu buvuzi rusange, haba mu rwego rw'igihugu, urw'amareta, imijyi n'inzego z'ibanze, haba muri Amerika no ku isi yose. Abarenga miliyoni 15 bamaze guhitanwa na COVID-19.
benshi mu mpuguke baravuga ko leta zunze ubumwe za Amerika imaze kurenga ibihe bigoye by'iki cyorezo. nibwira ko ari ngombwa ko abantu bamenya ko mu gihe wikingije akenshi COVID-19 iba ari indwara yoroheje nk'izindi, ariko kandi turacyafite igice kinini cy'abaturage batarikingiza. Amakuru agezweho n'ibiganiro kuri virusi ya korona mwabisanga ku ijwi rya Amerika kuri wa3.radio.com. Naho dusoreje ikiganiro bungabunga ubuzima. Naho ubutaha mukore kandi ku buryo umunsi wanyu wari wose uba uw'ubuzima buzira umuze. Inshuti rero mwarimu duteze amatwi, ni naha dusoreje ibiganiro twe twabateguriye kuri iyi saha. Tubashimiye cyane ko mwahisemo kurikira radio yanyu ijwi rya Amerika. Turongera mu mwanya isa moya n'igice ku isaha Kigali